Ustad-i Muhterem El-Hajj Abdurrahman Ahundi Tengitana'nın Aydan Gurumlarının ikinci bölümünü 809. Şumara'da dikkatini da hüdürleyers. Muhammed Aleyhisselam'ın ummatından hayisi bir ummat bir işi başlayacak bolun vatına Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayanlara şuna sen mağfiret et, rahmet et deyip şöyle doğa ediyor. Biz onun için Ali Müslümanlar Her bir yerdeyle oturunuzda turunuzda yeğinizde içeğinizde her bir halatta her bir kar hayri başlayacaklar Bismillahirrahmanirrahim başlamak. Şun Hudaî Teâlâ öz işin bismillah ile başlattı. Tahallaku bi ahlâkillâh. Bi amel-i samâde siz de Hudaî'n kılığı bilen kılıklanın. Hudaî her bir işin bismillahirrahmanirrahim ile başlattır. Siz de işinizi bismillahirrahmanirrahim ile başlattır. Meşşeyle olsa Bismillah'ın şe'ni katı ulu zat. Kıyamet gününde şöyle Bismillahirrahmanirrahim aydiyan adamların midanını çekerler. Şöyle hasanatları günahlarından ağır olacak. Ol beydeki bir yammarın ammatları gözlep bu. Bılan hem mesinin neyme zat bılan sokağına ağırlar diyen kadiyecek. Şöyle hem işlerinin başına Bismillahirrahmanirrahim diyen sen Şol bismillahın hatirına ağzıcık eden nevadetlerde ken bulup günahlarını yenildip sohaplarına ağır aldı. Eger terediğin bir kaptalına bismillahını koyup o bir kaptalına da yer bilen asmanı koysan onunla da yer bilen asman yengil gelir mu mukavuluna deyip. Hedret enemiz Aşet radiyallahu anha fermaş ediyye Bismillahirrahmanirrahim asmanın yeri iğnenne diye Hedret Aşet Mekkan dağları tesvih ayttı kıygırıp diye. Şunlu Mekkan ehliler hemmesi eşitdiler. Şonna müşrik da olur. Be Muhammed'i görün. Biz zadı bilen dağlarda ses etti koyat diydiler. Şonna Hudaý taala şon iz yanın bir tüsti verdi. Ne şun tüste gaçıp durt Mekke'de dip. İbn Mesud'dan şu hadis rivayet bolýar. Dawdahan onnoqul mamuru ba. bi birahim ağlap engleriňe bakmayan Şöyre yürü katı mamurluğu da oydu. Zebaniye diye sanı on nokkul. Şöyre yürü katı periştelerden zebaniyen zulümlerinden şikencelerinden bir adam azat bolaydı ise Bismillahini kâna isin deyip mesela. bir adam şu Bismillahini kâna himme haceti biter hususen ırsgalleri ansatçak ödüne gelir. Kuday hesap etmeyen yerinden rızk verir. Adamların yüreğinde de mahbubu muhabbetli adam olur deyipler. Yine de evliyalar fermaş diye Hayti bir adam yatacak bolun vaktinde Bismillahirrahmanirrahim 21 mertebe aysa insanın şerrinden, canın şerrinden, oğrun şerrinden öy odalmadan terkazel gelmeden ve görünen görünmeyen himi belalardan şosaklar gitti. Yine bazı yevliyalar aydiyem, hayisi bir adam, bir oğlunun aklı yüklese, yebe karakuş kaksa, şevatla şongulogunu kırk 41 mertebe Bismillahirrahmanirrahim diysen, derre usul bir taraf olur diktir. Bazı bir, bir zalimu hakim, sen muhakime çekecek. Şonga bar makan, elli mertebe Bismillahirrahmanirrahim diysen dipdir, şon yürüğüne yumşaklık gelir de sana bir hey hayvet gelir şon sen aman eder deyip. Yine de evliyalar diye yağın yağmasa qahdiv olsa hayısı bir adam her bir yerde bozun halis niyet bilen 70 mir mertebe Bismillahirrahmanirrahim aysa yağın gelir şona deyip. Yine evliyalar aydan Bir adamın Ennamınna ağır bolsa, ha kelli ağır, ha göz ağır, kulak ağır, ayağa ağır, necele ağırlar bolsa, ye şunu cadu bilen, sakhir edilip bir doğa verilen bolsa, şihirli zatlara duçar bolen bolsa, Bismillahini yüzyi ola aysa, şunla necat tafar. Yine bazı gün, gün doğun vaktinna, kavla vakıpta, mürsel peygammaların saanına vare, Aysa, Piyah Peygamberler iki bölük böyle ya birini Mursel diyerler birini Nebi Nebi diyerlerini kitap özüne insin ha inmesin Mursel diyerler din ödüne kitabinin din ödüne kitabinin Peygamberlerin sahni 313 313 mertebe Peygamberlerin sanına göre Bismillah'ına Ayşe İzinlerle bizim Peygamberimize yüz yola salavat salsa Hudayi Teala öz fazla bilen şuna rızk verir öz kerem bilen. Rokhru dizi kem mozi etmir işçi. Yine uliyanın fermaşi, hayisi bir adam, şu bismillahini evce tasavvü bilen, halis niyet bilen muhum işlere ayissa, son haceti biter, ozaralar zararlar defuk olur, ye bir mamulasını peyda görüyün, işim rivaş bolsun nip ayissa, so da rivaş tafar, hemme maksadi matlubu biter, bismillahirrahmanirrahim, hatirna dip bilir. Evjet azab bilen hesab edende Bismillahir Rahim'in sani 786 volya. Her bir müstelih işte 786 mertebe sona ýetse şimdi Bismillahir Rahmanir Rahim süýdýär. In hayzur adam arada tutup ağda araga bolupda 786 mertebe Bismillah aýtsa bir maksatdan sürüyür, mətlub hasil etmeden sürüy, 7 gün izli izli her günne, in her günne o gondan sonra ağda razı olup, tehretli olup, da kıvla vakıp, 786 yüz, 7 altı gün puşti serhem, ara üzmeni, her ne kadar qiyinçılgı olsa, sonu huday hal eder dikdir. alam aydan fermaşi, bir adam, bismillahirrahmanirrahim, erti namazdan sonra, 500 mertebe aysa sahih ötkat bilen şunna Allah tebarak ve taala şon kalbına bir futuhat bilen qaybdan bir ledunni ilim şun kalbına hasil eder dip yene ulyarın fermayişi 786 mertebe bismillahni aytmaqla devam merse her günne Allah tebarak ve taala şol adama yerin erkek adamlar, hatın adamların bağırtını şahı mutuyo kadar hem mesinin gözününe mehbub olup aylanardı. Yine bazı evliyalar ayda fermaşi, hayisi bir adam, Bismillahirrahmanirrahim, güne min mertebe aytma gada tutsa, Hudayi Ta'ala hem dünya hacetini ansat eder, hem ahiret hacetini ansat eder. Hz. Umam Umad Gazali, fermaşi diye ulu evliyalardan, Kutup makamını yeten adam gazali diyerleri. Katı ulu adam. şofer maaş ediptir. Yani hayfı bir adam. Onu kimin bismillahine ayıtsa. Her min aydanına izinden iki rekat namaz okuyusa. Şondan sonra. Şondan ne medilese. Uday tebarek ve Şon dilini berer diptir. Şu bismillahirrahmanirrahim. Zinnan yatarlar. Hafsa düşerler. Ulu gayga giriftar olurlar. Hatta boynuna qital vacib bolup öldürmek vacib bolunu qısa edilmeli adamlar da her gece ünni min yola şuna aysa Allah ve taala şuni belalardan qutarar dip. taala şun xalas eder şu belasından. Her bir bela bolsa. Yene evliyalar aydıptırlar. Hayisi bir adam şu bismillahir şerifni yağın suundan alıp bir qabı qoyup şuna min yola aydıp da şonu çüflese, ondan sonra şonu her kime içirse, bir seni söymeyen adama şonu sen içirsen, şo sen söyler. Yok, bir oğlu nibab olsa, ol agapmanda, kov kepla bilmeyen, kov düşüne bilmeyen, şeyle bir nuksanlı oğluna, şonu her günne yedi gün iyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddiyiddi şu bismillah aydılan suu şon içirse Hudaî tebarak ve teala şon kusurunu kemalidir eder kemal yetirir şu şondan ayırır inha ali müslümanlar şu bismillahir rahmanir rahim hem mangil ussat peygamber de şun ayılıpdır zatlar bileniz sonra falan yerde bir okumuş va falan yerde bir talihçi va Falan yerde kuruksu va. Şonu gideyliyin. Ya burada gideyliyin. Başa gilap diyor ben. Hazine ölünüzde. Harc <laughs> edin şonu. İhlas bilin. Sudaatları etten görün. Bulyan bulmayan. Bir evliyalar. <laughs> Peygamber. <laughs> Hudayin kelami. Hakikati yok zat mukaliyan bi. Hükmen hükmen bulur. Munta ikhlas gerek. iman gerek. Şu aydiyanalığı ananmak gerek. O zaman ikhlas. Yüreği var, yürekten ayda eyleyin. işin hal eder? Allah Tübarek ve teala bari mizi tevfiğe hidayet verip de, bari mizi kalplarımız de, ve teala'nın şeyle koyun, hmm. ve ağaçlarından istifade edip de, peydalan Allah tebarek ve teala bize miyester muvaffak eylesin. Rabbena fil Bakana da ben arı ya Aziz ya Rahman ya.